Hai, perkenalkan nama saya Muhammad Yujamil Taufikur Rahman. Biasa dipanggil Rama. Fakultas Teknik Mesin, Universitas Hasyim Asy'ari. Baik, pertama-tama saya membahas sedikit sejarah. Singkat berdirinya CV Tata Power Diesel. Pada awal sebelum memasuki pembahasan, video selanjutnya. CV Tata Power Diesel Bermula di tahun 2011. Ketika Kokik Pak Genio Alvin, Seorang Teknisi Mesin Young Visioner, bernama Bapak Lilik Lukito, berada di Grand Alexandria Crescent AC 0707, The Marcy, Buttaran, Sidorio. Pada tahun 2011, bengkel tersebut resmi terdaftar sebagai CV Tata Power Diesel. CV Tata Power Diesel di bawah kepemimpinan Pak Genio Alvin terus berkembang dan beradaptasi dengan perubahan zaman. Mereka berkomitmen untuk memberikan solusi yang inovatif dan berkelanjutan di bidang perawatan dan perbaikan mesin diesel, menjaga warisan kualitas dan integritas wig telah dibanggung. CV Tata Power Diesel adalah bukti nyata dari kerja keras, dedikasi, dan visi yang mampu membangun sebuah bisnis yang sukses dan berkelanjutan di sektor yang vital bagi perekonomian Indonesia. Langkah-langkah selanjutnya pengecekan mesin bulldozer Komatsu D31P20 sebelum melakukan perbaikan. Pengecekan ini bertujuan untuk memastikan bahwa mesin dalam kondisi baik, serta untuk mengidentifikasi masalah yang mungkin perlu diperbaiki. Baik, pertama-tama kita akan melakukan pengecekan visual pada bulldozer Komatsu D31P20 bertujuan untuk memastikan kondisi komponen dan sistem pada bulldozer sebelum dilakukan perbaikan dan mengidentifikasi kerusakan atau kerusakan yang terjadi. Langkah selanjutnya, pembersihan bulldozer Komatsu D31P20. Sebelum melakukan perbaikan adalah langkah penting yang dapat membantu dalam mengidentifikasi masalah dan memastikan perbaikan dilakukan dengan baik. Salah satu bagian yang penting yaitu perbaikan blade pada bagian depan bulldozer Komatsu D31P20. Bersihkan area kerja setelah plat blade lama dilepas. Bersihkan area di sekitar tempat pemasangan untuk menghindari kotoran atau debris yang dapat mengganggu pemasangan plat baru. Jangan lupa istirahat. Kita minum air kelapa dulu untuk mengurangi rasa dahaga. Lanjut, pasang plat balde baru. Tempatkan plat balde baru pada posisi yang tepat. Pasang kembali baut atau pengikat dengan kencang. Pastikan semuanya terpasang dengan baik dan aman. Rapikan plat blade yang sudah terpasang menggunakan blender las. Setelah semua terpasang, turunkan balde dan periksa. Apakah pelat baru terpasang dengan benar? Lakukan uji coba dengan mengoperasikan bulldozer untuk memastikan semuanya berfungsi dengan baik. Nyalakan grinder dan gunakan disc grinding yang sesuai. Mulailah merapikan tepi-tepi blade yang telah dipotong. Gerakan grinder dengan hati-hati dan perlahan untuk menghaluskan permukaan dan menghilangkan sisa-sisa pemotongan. Pastikan untuk menjaga sudut
dan bentuk blade agar tetap sesuai dengan spesifikasi. Periksa hasil pekerjaan setelah selesai menggiling. Periksa hasilnya untuk memastikan bahwa semua area yang perlu dirapikan telah halus dan tidak ada bagian tajam yang tersisa. Jika perlu, ulangi proses penghalusan. Bersihkan area kerja setelah selesai, matikan Geringer dan bersihkan area kerja dari debu dan sisa-sisa material yang dihasilkan selama proses penggilingan. Langkah berikutnya yaitu pelepasan track shoe wash. Lepaskan track shoe dari track link dengan cara mencabut pin atau baut yang menghubungkannya. Jika ada komponen lain yang menghalangi, lepaskan juga komponen tersebut. Periksa kerusakan setelah track shoe assembly dilepas. Periksa kondisi track shoe, pin, dan bushing. Catat bagian yang perlu diganti atau diperbaiki. Ganti komponen yang rusak jika track shoe atau komponen lain rusak. Ganti dengan yang baru. Pastikan semua komponen baru. Terima kasih telah menyaksikan video perbaikan bulldozer Komatsu D31 P20 kami. Kami harap langkah-langkah yang kami tunjukkan dapat membantu Anda dalam melakukan perbaikan dan pemeliharaan alat berat Anda sendiri. Cukup sekian video dokumentasi proses perbaikan bulldozer Komatsu D31 P20 di CV Tata Power Diesel. Kurang lebihnya bila ada tutur kata dan perbuatan yang kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih.